wedi pacio donuts, rwy wedi pacio toff. Rwy'n mynd am Abereiron a lawr I Aberporth. Yr holl ffordd I fod Teifi, ro peder ac I cei. I gynnarth ac I ffron Sion Cwilt a chiliau Parc Wehei. Mae geirw bach yn barod am y gwaith. Mae Santa yng Ngheredigion, mae Santa Claus a daith. Mae Santa yng Ngheredigion, mae Santa yn y fro. Sion Corn, helo, helo. Mae na ser yn y ffrincledlyn ac yn ei hewid nos. Yn ddisglawr fel llyserau yn goleuo'r ffordd drwy nos. O lan ar ddillan bafian, y mynach a llanon. Gan gludo'r holl yn y region a dolyg newid sbon. Talgarreg I wneud cyfeirio ac ysgol Tŷ Llew. Yn gwedi dodi llawen, siwmai I chi'n o lew. Mae Santa yng Ngheredigion, mae Santa yn y fro. Sion Corn, helo, helo. Ar ôl cyhoi am baned a brechna jam a ffis. Mynd I ysgol Talabont a wedi'r Sadron Fis. O Aberteifi Badan Sant o'r gwydod fan y top. O Lechin yn y Nilar a'r Ffenllwn heb ddim stop. Ma'n rhegio Craig yr Hwylfa, mae fenydd Comin Sgoch. Credwch lygad am y sled a'r boi sy'n gwedi gloch. Mae Santa yng Ngheredigion i'ch ben bob symde fawr. Sion Corn, tir dyma, tir di lawr. Mae plant o sgan fel un fach yn gwrbon nath yn parc. Am Henry'n Coch yn Reos, waw, mae'n o lwyth o sparc. Bont Pontryd Fendigaid ac hefyd Plas Grug. Ac ysgol y dderi neu chi straps I gyd. O selig nid y pennau a Llaningel y Si. I Llanfi Llamiang yn y Creiddyn I ni. Ysgol Henry Richard a'r Ysgol Gymraeg. Rwy llawen Ceredigion, chi yw tan y ddraig. Sion Corn sy'n caru'r dolyg ac rwy'n caru'r Gymraeg. Rwy'n caru Ceredigion, chi yw tan y ddraig. Dwi'n dweud Sion. A chi'n dweud Corn. Dwi'n dweud Sion. A chi'n dweud Corn. Sion.